Inuusuttut 14-it aqutsisullu marluk aprilip aallartinnerani maajip 18-iata tungaanut Japanimi Kalaallit Nunaat nittartarpaat. Tamanna igalaap aaqqissuuppaa isumassarsiaralugulu. Kingusinnerusukkullu Nuummi inuusuttut siuarsartut suleqatigilerlugit. Inuusuttut 30 missaanniittut 2003-mi decembarimi misilitsipput neriuutigalugulu Japanimut ilaassallutik. Kalaallit Nunaanniit uku aallartitaapput. Qanormaa, tikikkutta Osakamut, ingerlaannangajatta Beppumut ingerlassuugut busserluta. Taava Beppumut apuukkutta eqqissisimaassaaq unnugu, aqagu unnukkut. Taava aqaguagu sunaana Spa Festival, suli paasilluanngilara sunaanersoq. Taama ulloq ataaseq, qanormaa taasarpaat, varme kilder, taava soorlu Islandimitut. Qilanaarnartorujussuuvoq taanna. Taava aamma qaaqqusaassuugut barbecuemut. Barbecue fest. Eqqaamanngilakka sinneri. 30 tiimingajak angalareerluta kiisami illoqarfik siulleq ornitassarput tikipparput Beppu City. Tikinnerput assut puigunaaqaaq. Qaqqarmi ataaseq innermik anitsisartuuvoq. Kisianni paasileriallaripput aasalernerani nuannaarutigalugu ikuallattaraat. Sunaaffa tamaat qaalersoq. 始まりました。祭り会場へとお越しの皆様へご案内でございます。豊後クレよろしくお願いいたします。 Tikikkatta aqaguani illoqarfimmi Spa Festival ingerlanneqaleruttorpoq. Japanimiunut ukiut tamaasa taanna festivali pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilagisatta ilaat festivalimut ikiuupput nuannareqalugulu. Ilami allat takornariat taamaattumik ilaanissaminnut periarfissaqarneq ajormata. 古城宮城太鼓も始まりました。太鼓が大好き、人が好き、人情豊かな同志の集いです。自然体。 八幡浅間神社の女神輿、揃いの法被で威勢よく。Takutitseqqaarfipput high schoolimi pivoq, tassanilu angajoqqaarsiassagut siulliit naapillutigit. Takutitassiaq Vasti Andersenimit Ruth Montgomery Andersenimillu aaqqissuunneqarpoq. Tokyomut ingerlaarnerput Beppumiit 15 tiiminik sivisussuseqarpoq. Tikikkatta hotelissatsinnut ilagut nuannaaqaat. Nunarsuarmi illoqarfik pingaarnerup minnerpaamiit nunarsuarmi illoqarfiup pingaarnerpaat annerpaasa ilaanukarluni assut paatsiveerunnaqaaq. Ullut pingasut Tokyomiinnissarput pingaartumik atussavarput, tassa det danske ambassademi takutitsiniarluta Tokyomiippugut. 次はメルロ、メルロ。お出口は右側です。東急目黒線、地下鉄南武線、都営地下鉄北線はお乗り換えです。 1番線、ドアが閉まります。ご注意ください。 I'm the ambassador of Denmark, and I'm very happy to welcome you all here tonight. I just thought about the fact that this is probably, and I have here a very close colleague who has a very long memory of what has been going on at this embassy. But it probably is the first Greenlandic event that has ever taken place at this embassy. And the first Ainu event as well. So tonight we're making history, basically. Ambassademiinnitsinni aamma Ainunik naapitsivugut. Ainut tassaapput Japanimi inoqqaavisa aappaat ikittuararsuit. Ulloq manna tikillugu Ainut Japanimiunit naqisimaneqaqaat. Tamanna pissutaavoq Ainut inuunerisaata qaammaassineranit amigaateqarmat. Ainut oqaluukkatsigit paasivarput inooriaatsigut, pissutsigut anguniakkagullu assigiittorujussuusut. Did you taste the Greenlandic food? Yeah, sure. Do you like it? Beautiful. Beautiful. Yeah. Yeah. Nice to hear that. Yeah, delicious and beautiful, you know. Yeah. That sounds great. Yeah. En time taanna itseqqaassaaq. All right. Look at the dog. Isigiinnarlugu takanna. Ee. Kisianni. Takja. Inuk. 一応とりあえず見れましたんで、半額。 Kalaalleq. Kalaalleq. Ullut pingasut illoqarfimmi ilaputtumeereerluta Osakamut uteqqippugut. Tassanilu angajoqqaarsiassagut Japanimiut naapillugit. Osakamiinnerput tamatsinnut misigisaq nuanneqaaq, aatsaammi Japanimiut kulturiannut inooriaasiannullu pulagatta. Sit down. 座れっつってんですよ。 みんな先生。 You're consistent. All you have to do there, keep quiet. And she says the greeting. Tea ceremony qanganiilli ileqquusimavoq pulaartoqartilluni imaluunniit nalliuttoqartilluni katerisimaartarfik. Tea imilinnginnerani arnaq piareersaaqqaartarpoq, pulaartunilu ataasiakkaarlugit tunisarlugit. Aamma ileqquuvoq tea imilinnginnerani tungusunnitsumik arlaannik nereqqaarneq. Uaguttaaq tea ceremony misilipparput. Osakamiinnitsinni aamma illoqarfiit tusaamasaaqqisut pulaarpagut Nara Kyotolu. Osakap eqqaaninnguaniittut. Kyoto Japanimi kulturikkut illoqarfiit pingaarnersaraat. Takornariat millionerpassuit ukiut tamaasa Kyotomukartarput. Tempelit Japanimiut 2000-it sinnerlugit takornariarlugit. Look. Prøv lige at kigge ned, det er jo fuldstændig galt, mand. Totalt samurai-agtigt. Fucked up, mand. Fucked up. Hvorfor tager du til det? Hallo. Hvor skal I hen? Vi skal til Nara lige nu. Nara qorsooqqissunik uninngaannartarfippassualik uumasullu angalaannartut. Illoqarfik Nara 710-mi Japanip illoqarfiisa pingaarnersarilersimavaat. Illoqarfik tempelinik nuannarisaqaraanni pulaarfissaqqissorujussuuvoq, tamannalu takornariat aamma ornigarfigineqarnerpaasa Japanimi ilagaat. Filmiliorput. Yeah. Misilikkusuppiuk? Ulloq kingulleq juutumik sungiusartut isiginnaariarpagut. Meeraaneraniilli juutumut sungiusartarsimagamik kakkalleriarsimaqaat. Kalaaleqatitta aamma Joachimip sungiusarnermik misiliivoq. Tupinnaqaaq. Aatsaat taama inuuneq nuannertigisumik. Ja, det skal I opleve derhjemme, qanorluunniit. Det er en tur, I bare skal opleve. Tikiinnaavilluta asannilersoorpugut. Ilumut.